Enw i di Gwion, dwi'n fyfyriwr yng Nghaerdydd, ac mae mywyd Cristnogol i wedi bod yn broses araf. So nes i dyfu fyny yn rheol yng Ngogledd Cymru, a'n heili i gyd yn siarad Cymraeg, ac yn mam a dad yn Grisnogion. Felly eithon ni i'r capel bob ordy syl, i Ysgol Syl, lle ni cael lot o hwyl ac chwarae gwmpas, ac just dysgu mwy am y Beibl ac chydig mwy am Iesu. A wrth i fi dyfu fyny, nes i fynd i'r astudiaethau ieuenctid yn y capel yn ganol wythnos. Lle eto, ni'n cael mwy o hwyl ac dysgu mwy am Iesu ac mwy am y Beibl. Yn ystod yr amser yna, nath Iesu ddod yn fwy o ffigwr go iawn i fi yn lle rwy'n oedd jyst i wneud i fynd i wneud i sgwennu mewn llyfr, oedd o'n berson go iawn. Wedyn pan ni tua 12, nes i gael yn meddyddio. Yn anffodus, roedd yr gweinidog ieuenctid ar y pryd ddim cweit llawn llathen, so nes i gael meddyddio tu allan yn mis Tachwedd. Oedd yn oer iawn iawn. A wedyn ar ôl fi ddadmer o hwnna, nes i gario ymlaen i fywyd, i fyw mywyd. Ac cario ymlaen i just bod yn neis yn yr ysgol a peidio rhegi a just wneud ffrindiau. Doedd pethau ddim cweit yn iawn, doedd pethau ddim cweit yn gwneud synnwyr dal efo Cristnogaeth. Wedyn, pan fyddwn i tua 17 yn 2010, yn ystod dros gwyliau'r Pasg, nes i fynd i The Africa, i'r Soweto i helpu adeiladu tai i y bobl yna. Ac yn ystod yr 10 diwrnod o'n i yna, nath ymherthynas i efo Iesu wir ddymhau, a nes i ddod i arbod o yn fwy fel person go iawn yn lle jyst yr ffigwr hanesyddol. Oedd o'n berson go iawn oedd dal yn gyfoes ac dal yn gwneud synnwyr i fi heddiw. A wedyn, yn fanna nes i gyfarfod a yngharied i, nath wir help fi trwy'r broses yma jyst trwy pa mor trwy cyffro hi am Iesu ac be oedd hi'n gwneud dros hi. A wedyn, dros yr haf nesaf, wedyn pan nes i Soul Survivor, a wedyn pan yn dod i Brysgol yn mynd i Ebenezer ac efo'r Unig Grisnogol Cymraeg. Nes i wir jyst ddod i ymddiried yn Iesu mwy ac nabod o fel person go iawn ac nabod o'n bersonol oedd wedi gwneud mwy na jyst byw ac byw bywyd da, ond oedd wedi byw bywyd perffaith oedd a wedyn wedi marw fel bod fi'n gallu mynd i'r nefoedd ac wedi marw fel bod yng ngolwg Duw bod fi'n berffaith fel Iesu. So ie, mae hwnna wedi bod yn broses araf, ond mae'r trawsnewidiad wedi bod yn anhygoel.